Tabuk phano o lama tangnai rok dati dodro pai rwkha hwnkhe chanai kintu. Watwi ni season to tabuk ei matro suru siku tabuk si. Hwnkhe watwi joto din tongsakno dukhu manwi tongsinai hai sile. Good morning friends, jotono no phung kaham. Tini belai kheno kosto lai thangkha. Tabuk kisisa swkangno ang ani chwrairokno gari jora tonwi rimani, borokno school o ri rohorkha. Chini o Laitasora o kaisa road construction choli tongo, abo kaisa bridge swnamna nango. Hwnkhe o bridge gana o medling rok khiklai ya kho, oro belai kheno hapegwi tongkha. Hwnkha khe norok obo twi o lama twi himkha hwnkhe, mane je himnai bo sinai, bwswk kosto khe ma par wngwi tongkha. Ang o vlog ni bisingtwi sao, chini o lama no naikolwi je tangwi tongnai rok, borokno ang kaisa request, belai kheno kha bai khuk bai no norokno ang request khaio, please o lama no dati dodro complete khai rwna wngthung, tamo hwnmale omo twi chini borok kwbangma no lainani nango. Watwi to season tabuk, abo to, bo to watwi wanai no. Hwnkhe jephuru jora mano, ophuru no kisa kisa khe phano pai rwna wngthung. Ayang uyang khalai rwyawi ta. Sudu o bridge gana o simi kisa nojor rwna wngthung. Tamo hwnmale omo twi chwng belai kheno lainani nango. O lama twngsa belai kheno important chini bagwi. Hwnkhe o lama no dati pai rwkha hwnkhe chao. O watwi jora o chwng scooty rok, bike rok par khai maya wng thango. Hwnkhe tai se chwrai rokni school lama joto no se, joto kaham hamya ruk suk wngwi rugi rok bebak no gari gura bebak no o lama twi lai nang ta. Hwnkhe o lama no dati dodro pai rwkha hwnkhe belai no chanai. Hwnkhe chwngbo aswk omo hai mane kosto maya ta. Hwnkhe aboni bagwi ang request khaio, please o lama no dati dodro pai rwna wngthung. Hakran somoio o lama no romkha hwnkhe pai mankha mung, hwnkhe tak to watwi season, season o to phainai no bo. Hwnkhe watwi to nango chini mai rok, aku rok borna hwnkhe to tabuk kheto rok choi nangya diba. Hwnkhe watwi to nango, hai phano o lama no bo jephuru sujuk mano kisa misa watwi mane hakran jora rok phaio, sal kaham din rogo phat phat khe tangna wngthung tai ko. Hwnkhe o lama chini bagwi belai important bwla. Hwnkhe o chwrai rokno ang school o tonwi phuru bwswk tini kosto mankha, phadi a video no kisa nai nai liya. Nahadi lama tamo wngkha, obostha kharap. School o thanglai tonglai chwng tabuk. Lama parwngmani na juta juta khulukjak ang. O ma. Lama ekdom kharap. Ei thaka masa lere bata kha. Nagiri. O ma. Kwpal hamya kwpal. Chini khe kwpal hamya. O lama buhur jana hamno. O lama o. Kwlai sibi ano. Buko bike tongo na. Nai. O lama no dati swnam ridi hwnmani tak poito swnam laiya. Gari. Yang borok thang tongo tebo. Morom bai kwlai rwdi. Nari. Ei masa kun mote laikha bo. Dada, kasa de. Buphang kamai kadi. Aswk lama kolokma bai si par ma khaichu. Aya, uma. Yathego pathor hapkha. Ma, yak yapha tola pathor hapjak. Do karik. Yak sao. Hachal ma theke takha phalika. Kok siri. Kok ma. Iya pare. Ito ma biya nung thaka ani pura. Nung thaka siri. Late jokha. Tongo nokno phunukgwi kaham khe. Phirok phuru. Mankha i. Yathakse. Teibo kwbangma student rok. Bebakno obostha hai. Juta yakung, juta hada srap. Bukhraiji, bukhraiji, bwrap bwrap khe bwla. Bwrap bwrap khe ri. Bojora nakha, harpek rimi. Hari, hari. Ei, norok bahai khe parwngkha sabai gari kisa. Tangkhe parwng laikha. Juta khulugwi je parmang lai. Wa ma. Ang ei juta wngma kabukha. Bangwi se parma khlai sio. O lama bahut dosa, dosa. Okay, friends, norok nuk khna o lamani hal bahai. Watwi to watwini season phainai bwla na, bon to kebo kasui narwk maya. Hingkha khe o lamano to nwng haikhe tonwi maya bwle. Omtwi koto borok rugi laio, kaham laio, hingkhe baksa school porinani chwrairok, student rok laio. Lama. Tamo kha lama sakare? Harpek. Mo o lama nugwi nwng tamo sanai sakar do? Chwrairok i himwi se ma thangsi himwi student rok. Gari to bar no rwgra di tam sanai sakar do lama no. Dari dari pari kha ba hamta. Hingke omo sara tai chini lama se kwrwi. Kwrwi. O twngsa se lama. Omo twi no gari gura borok lai sunani bebak no sob kisu. Tangnai rok no bahut bar bar no palan borok bo sajak dati pairi di, dati pairi di hinwi. Kintu borok obono o kok no kunu care khaya hai se. Mane nini lama kaham dang tong hamya dang tong borok lai da man maya bongni kunu abo bwkhao naharwi samung tangya ta. Hingke to o lamani obostha mo hai wngla khamu, datin pai thang khamu. Taise tini ani chwraini porikha tongo, time da kapar wngno wngya saimaya. O jaga no akhini no 10-15 minute hai lerwi thangkha. Nari juta khe yago. Juta kai himnani, phai himna hibai di saimanani o jaga o. Yakung nahadi, monsa monsa, monsa monsa ha. Friends, ang kamna chumung sio o lama nugwi. Tabuk phano o lama tangnai rok dati dodro pai rwkha khe chanai kintu. O lama no je barja twi tang tongnai rok, ba tangrwi tongnai rok, dati dodro pai rwkhe chao. Watwi ni season aswk bai thakya ku. Hwnkhe chwng watwi thakya chak hai khe mang tong sinai hai sile. Watwi ni season to tabuk ei matro suru siku. Tabuk si. Hi, bui tabuk kheto chuaima jora, twiske bornani, omo watwi to nango no, watwi sara to chwng choliya. Hai phano chwng watwi no nango hwnma bai to chini lama bai, lama nosto wngkha to chaya bwle na. Hwnkhe watwi joto din tong sakno chwng khe dukhu manwi tong sinai hai sile. Chini bagwi uansukma rok tong kwrwi saimaliya.